Yes, sir, once again, welcome to Dimapur Today. And yes, ajikali developing story on partial lifting of NLTP Act. Itu tu apni kineka sai ase? Thank you for having me back. Itu NLTP tu manu khan pra fail experiment kura Naga manu pra try kuri sai ase. Aro 2018 te ase hola de, Morung Foundation and Morung Express newspaper, takan pra ekta seminar conduct kuri ase. And olop time lagi ase, first information pai kena, to moi ekbar phone kuri sai ase, Doctor Lalnunsanga logot ki hoise koi na. To pasot te jani se etu NBCC khan tu ahibole mon nai. To etu ki, tai khan tu they are willing to advocate something, but they are not willing to defend it. Na, kotha etu ase to. Anyway, kunba manu ahise church pra, but takan starting pra he, takan tu individual capacity pra ahise koise, not by through, not representing NBCC. To tate kotha kuri ase, alag alag manu bi koise, excise department bi koise. Aru tahan tu tate eku jawab dibole para nai. But still, they insist na, ene etu modur bon kuribo lage koi kena. To kotha etu ase. Moi etu theologian sob lo challenge kuri ase. Bible te kot likhi kena ase, modu nakhabi koi kena? Ki nimite abuse kurile, ulta pra khaile na, over khaile, etu bhat bi bishi khaile biya ase, mangso bi bishi khaile biya ase. To everything in moderation. Hoilebi Bible te Jesus Christ la first miracle tu modu banai ase to. Tare pra janibi na, Ten Commandments te "Thou shall not drink" tu nai to. That is one. What is the religious prohibition on alcohol? Social, society biya kure koi. Ki rasta pra? Society biya kura tu rasta bishi di ase, khali modu nohoi to. Aru Europe te bi country bishi pra try kuri ase prohibition. Aru most famous tu US ase. Developed countries khan, manu khan centuries moikhan la age pra Christianity, moikhan la age pra society, moikhan la age pra nation thaka khan pra sob etu try kuri sai kena, nai, etu tu biya ase. It causes more, prohibition causes more crime, destroys society more than non-prohibition. This is a fact. Figures ase, facts ase. Etu moi, etu seminar te moi sob dise. Figures, facts, everything. Hoile bi, they just not willing to listen. To kile? Poisa nimite ase. Tan modu bika manu la poisa lagya nimite. Etu nimite ase. Moi etu clearly koi ase. Not NBCC per se, but the affiliating tribal bodies, church bodies. Na, etu khan sob, they are depending on alcohol money. The money which is provided by the bootleggers. Moi etu tahan ke accusation dia ase. Otherwise, nohoile, if they say this accusation is false, then excommunicate all the liquor sellers from all the churches in Nagaland. Kotha etu ase de. Jawan chokra chokri, murum lagi kena, control na thaki kena, humai kena, bacha pa, pregnant hoise koile church pra khetai nohoi. To tai jun tu dosra manu la ku biya kuri anai to. Khali tai jun ni galti. Galti na nohoi, etu bi Isor pra jane. Etu khan khetaile kile society biya kura manu, mudu bika manu to khetabo na pare? Apni khan takhan la poisa lagya pra to. To apni khan to Bhagwan, Jesus ke biswas kuri ase na poisa ke, etu sapa sapi kobi. To moikhan bi etu tu, oi, apni khan ban kura tu tate agree kuri dibo. Sapa sapi kobi. Hypocrisy na, liars khan na. Jesus Christ cross te thaka time te bi, tai la right aru left te chor aru misa koa thaka tu chor tu heaven te jai ase to. Apni khan nisna misa koa khan tu na hell te jabo. Moi etu sapa sapi koi ase. Theologian, ki Bhagwan janibo apni khan? Bhagwan tu moikhan he jane. Moikhan nijor la pap kura, bujia, accept kura, etu karne moikhan hi Bhagwan ke biswas kore, Bhagwan ke mane, Bhagwan ke bhoi lage. Apni khan tu Bhagwan ke biswas nai de, moi jane. Bhagwan biswas ase koile eni acting nokuribo. Apni khan tu khali Bhagwan tu na manu ke dukabo nimite cholai. Etu moikhan crime khan la de India de etu sadhu khan pra, religion la naam pra manu ke dukai, maiki ke rape kura, no difference. Only difference is tahan tu Hindu ase, apni khan Christian ase. Nohole behavior, character sob eke ase. Acha sir, ami khan society te etu NLTP Act, etu la advantage lua aru etu la power tu misuse kura bi bishi ase eneka koi. Etu tu apni kineka kobo? Anti social elements khan pra advantage loi, nohole bi misuse kure koi. Yes, etu proof, historical proof ase to. Before prohibition, America te mafia tu ki thakise? Tahan choto moto gang thakise. Khel te, colony te, olop gambling, kunba jaga te prostitution, etu thakise to. Hoile bi prohibition ahi kena tate pra poisa ahi kena tahan organize kuri kena nationwide hoi kena etia to international crime syndicate hoi jai ase to. To etu NBCC pra kuri ase to yate Nagaland te. Aru Government of Nagaland to hoi jani ase, etu lift kurai bhal ase. Hoile bi tahan ketia etu propose kuribo, they know that the revenue to ahibo. Hoile bi etu better that they get a few crores in their pockets than the state of Nagaland should get hundreds or even thousands of crores. Kotha etu ase, politician khan la part etu ase. Ketia prohibition kotha ulabo, etu time te bootlegger khan pra etu khan sob poisa bhag kuri ahibo, aru sob chupchap hoi jabo. Sabi na, government tu discuss kuribo koina, first te discuss kuribo koina, pasal te discussion te dhala nai to agenda te. India chala kore to. Aru moikhan la civil society bi sob all hand in glove na. Nagaland te corruption tu is not only in one aspect. All are hand in glove. But the problem is the acceptance of wrongdoing, acceptance of corruption. Aji moi la sathi Robert Solo pra Facebook te dali ase to. Tai koa tu tahan la church te ekta bishi corrupt manu na. Aro Christian Bible tu tai jane, quotation sob na. Church te tai kotha kure. To itu ase to. It is the duty of the church to be the moral compass of society. It is not the duty of the church to indulge in illegal activities or to be the abettors of crime. The NBCC is the biggest abettor of crime in Nagaland. Government corruption hoile bi tahan chupchap bohe, kinime tahan bhag pai. Underground extortion te bi tahan chupchap bohe, kinime tahan bhag pai. Ngutu bon kura bi tahan, it is in their financial interest for liquor to be stopped. Are, etu kali la incident, etu student leader khan jhagara kura tu kot kurise bhai? Middle of town, lounge, mudu free flowing like water. Kile bon kuribo napare? Moi etia challenge kuri ase, NBCC, church khan, tribal church sob, Dimapur te lounge aru etu mineral water bika khan sob bon kuri sabi to. Etu pasal te prohibition la kotha kobo. Are poila tu prohibition aha time te, aya kunba widow, baba ma na tha khan, rice beer, mudu olop bika, etu khan la dikchi khan sob seize kurise nohoi. Etia tu kile napare, dun manu logot tu. Kuri sabi na, etu pasal hala kuribi. Aru moi challenge kuri ase. In any forum, debate kuribo ahibi. All the theologians who are supporting prohibition, come. Moi ekla thakibo. Apni khan kiman hazar ahibo na, ya Nagaland te lakh bi thakibo la de. Theology degree tu na, ini nala te bi pai. Apni kile khali church ke iman blame kuri ase? Because that is their responsibility. Politician ekta tu tai la kam tu misa kobole ase to. Bureaucrat ekta tu tai chupai kena tai ki paribo kuribole ase to. Underground tu tai, hoi, tai tu above the law tai extortion kuribo, tai ki ki chor kuribo to. Hoile church tu na bhal rasta dekhabole nimite ase to. Taila purpose tu itu ase de. Bible tu puri sabi to. Tate kot church lage koina likhi na ase? Bhagwan pra Old Testament te, nohole New Testament te Jesus Christ pra. Jesus Christ to tai koise to, itu temple tu bhangai dibi koina. Jewish khan to temple ekta thakise to. Aru itu bi Bhagwan tu banabole dibole mon thaka nai to. Hoile bi David pra, King David pra, bar bar Bhagwan lot, "Aya, mohan bi temple banabo." Bhagwan pra, "Nai, nai, na banabo." Hoile bi David pra kowa to, "Manu bi ase, mohan bi thakibo lage," koina ekta hi banaise to. To Jesus Christ itu bi bhangibo koise to. Church is not necessary unless it is a place where the believers can gather and strengthen their faith. It is not a forum for the corrupt to hide their thing, corruption. Not a forum for the bootleggers to show how holy they are. Etu karne moi church ke attack kuri ase to. It is their responsibility to guide people on the right path. Aiya, chokra chokri, moi age te koa nisna. Olop, etu bi pap ase nai ki jane ho. Tai jun murung kuri, tai jun humaile, etu tai jun la concern ase. It's not a sin. Are, Genesis likhi ase no, nohoi. Go be fruitful and multiply. But they have made it a sin. So, okay. If you're going to make it a sin, then make other things a sin also. Tahan tu mudu na bikabi koi ase. To kile bika manu khan tu church te accept kuri ase? Kobi to. Itu pra hypocrite na. Pharisee, Sadducee na. Itu ase to. Nagaland theologian khan tu. Sob koa nohoi, hoile bi kun khan na, itu prohibition na, iman stick kuri ase na. Yes, sir, itu partial lifting tu solution ase na nai apuni hisab te? Itu ki solution ase? Partial lifting koa tu na, takan kun ki license dibo takan na. To it is just itu itya bootlegger khan ke na, legalize kuri dia ase takan la business tu. Kiniba poisa tu takan la te ase, license bi takan sob kini lobo. To khulise, khulise koile tu total lift, total lift kuribo lage. Aro itu issue kura time te bi lottery system kuribo lage license, ha? Kiman manu apply kuribo, apply kuribi, aro license iman district iman dibo, iman na kiman dibole ase, itu lottery hisab pra sell kuribo. Nohole tu, there are no other solution. Itu ase. To itya iman apuni age te mention kura nishina iman ki koi openly pai ase, flow hoi ase market te. To itu khan keneka iman pari ase kuribole karne? Tahan eneka backup tu kot pra pai ase eneka business khan kuribole? Hoile bi illegal ase koina jani jaise, sob manu bi jani ase. But ita bi eni jai ase itu. Apuni ki bhabe itu? Itu ini hobo to. Ki nimite demand? Moi itu age te itu Morom Foundation pra seminar kura tu moi koi ase. Ketia demand thakibo, supply tu ahibo. De. Kiman kiman apni police rakhibi, ki ki rakhibi, ahibo ki nimite poisa la kotha ase. To itu excise ke bi blame kuribole kam nai, police ke bi blame kuribole kam nai. Ki nimite poisa la kotha ase. Either they will bribe you or they will kill you. Bujise? Police khan koa, police excise khan na. Tahan ke bribe dibo, loa nai koile threaten kuribo. Aru itya tu underground ase, ready made mafia ase. Underground faction sob. Moi December 12th last year, etu Miss Niti Koza, tai pra Nagaland Human Rights Law Network la naam pra moi ke invite kurise to the North East Human Rights Law Network. Aru tate moi koise to clearly, Nagaland te in any society, pasta element aise. One is the government, one is the religious institutions, one is the civil societies, one is the press media, and one is the organized criminal element. Itu pasta ase de. To they should be checking and balancing each other. Na, government pra thik kura nai koile civil society pra hala kuribo lage. Civil society pra thik kura nai koile na, press media pra kiba kuribo lage. Na, organized criminal element tu thaka nai Nagaland te. Mafia type. Na, choto moto chor koa nohoi. Hoile bi etia tu underground khan pra mafia hoi jai ase. Tahan tu, they have replaced, they have occupied the vacuum of the mafia. To Nagaland te ki farak ase, etu sob milai kena public ke dukai ase. To underground pra kotha kotha, murtu la tax olop uthabo, to bika manu tu uthai dibo. Tade church bi taila cut pabo, police bi taila cut pabo, excise bi taila cut pabo, minister, MLA, concerned law enforcement agent sob cut pabo, aru last te sob public la pocket pra ulai ase. Khali mudu kha manu hi nohoi de, nakha manu bi suffer kure. Ki nimite kun jane, sara ekta tu khabole nathakile apni la saman chor kuribo to apni bi suffer kurise to, because of that. Na, nohole maiki tu pasina ulai ulai kena kam kuri nanibo, mudu, mota pra sob khai dibo to. To there are many ways, moi eni short pra koi ase. And why the church? This is the duty of the church. Church la duty dusra eku nai to. Society na, sida rasta di dekhabole nimite ase. Taila nohole eku kam nai to church tu. Are Bible na ki doctrine pra apni salvation tu church pra dibo koina likhi na ase? Sob te ase to. Moksha na salvation, that is personal. It does not come through your religion, it does not come through your denomination. But the church as an institution, its purpose is to guide its members on the correct path. It is his duty to speak out against any form of wrongdoing. That is the only duty. Dusra eku nai to. Pratna nalage to. Jesus Christ logot hudise to, pratna kina kuribo koina. Tai ekta pratna dise to. Tai dusra bishi pratna dia nai to. Heaven pabole ki lage koise, dhun sob phelai bi koise to. To etu theologian khan na, etia na, ekta bi heaven najabo de, sai thakibi. Tahan la dhun naphela tak na. Kiman dhun ase etu na. Etu, I forgot, nohole bi Dante la Inferno na hell la ase to na. To level level thake to, etu khan sob pra bia level te bohibo de. Etu eneka bootleggers, bootlegging khan ke check kuribole tu kun la authority ase? Kun pa sabo lage etu khan tu? It is the duty of society. De, etu bujibo lage de, Naga manu tu itya tak na buje. Na, government la duty nohoi, police la duty nohoi. It is the duty of everybody. De, we have to point out, we have to say. Hoile bi Nagaland te kun bi etu na buje tu. Moikhan Naga manu itya tak na bosti level te ase de, etu bujibi. Moikhan la mogos tu na, moikhan la thinking tu, it does not go beyond our village. Yate Dimapur te ahibo, moi la mogos tu itya tak bosti la level te ase. To yate development na kotha kotha, light naha, etu not my concern. Rasta bia, not my concern. Nala nai, not my concern. Bosti tu tu aya nijor na, milai kena moi la mogos tu itya tak etu level ase de. Similar with crime na. Etu tu excise la duty ase, etu police la duty ase na. It is the duty of every right-thinking citizen to stand up. But the problem is, age te koa nisna, prohibition is not, it does not work. It has got no religious, legal, or societal sanction, prohibition. Nai to. Nai to. Religion te bi modu tu bon kuribi koina nai. Kanun pra bi, ha, etu dunia te na. Hoi, Muslim Khan tu etu alak ase, tahan tu clearly ase to, modu nakhaibi koi kena. So that's okay. Hoile mohan Christian ase to. Hoile bi government tu etu false na, religious precept na, loi kena kanun banai ase to. Otherwise, it has got no historical na, real solid grounds na for prohibition. And as a society, haya European country aro Western country khan hi iman advance nohoi. Tahan modu khai to. To what is the thing? Modu, mohan modu nakha nimiti corruption bishi ase bola. Nai usa, moi manu lot interact kuri to, kha manu khan to sida sidi thake de. Aru politician hoile bi na, officer khan hoile bi na, Bible dhori kena etu khan poisa bishi khai. Modu kha wala khan to hoise, "Acha, acha, na, na," sida sidi kobo, "Apni khan nadukabo." Etu pra ase bola, aru biya ja to modu bon kura pra. Chor khan na, misa koa khan sob uthi kena na. Yes sir, ami khan etu kotha tu yate khatam kuribo. Hoile bi apni conclusion te, apni students khan ke bi nohole society leaders khan ke bi apni ki message ekta dibo? Keneka kurina age te jabo lage etia? Messed up tu hui kena ase. Ami khan bishi apni examples khan bishi di dise. To etia keneka kurina age te shape jabo lagibo? Keneka rasta tu, how to pave a way? Etu opor te olop koi dile bishi bhal ase. Etu moikhan sob log kuri ase de. Moikhan sob victims of corruption in different ways. Apni najanile bi, kota kota transport syndicate pra tahan dam utha nimite apni tu bhabibo, "Ai, ki moi la effect ki ase?" Hoile bi apni saman kiman kini ase, olop olop dam utha tu etu transport syndicate nimite ase. To etu koa moikhan sob ke effect kuri ase, very obvious and in unseen ways. To etu overcome kuribo lagile tu apni face kurile apni fight kuribo lage de. Kotha etu ase. Moikhan sob face kura tu light nimite kotha kotha, nohole rasta nimite, pani nathaka nimite. To etu social media te hala kuri eku kam nai de. If you are a victim, if you are suffering, you stand up. Moi example tinta dibo. Ekta tu, moi sorry, pronunciation wrong hoile bi, hoile bi Chakhesang manu ekta ase. Aji tak log kura nai moi jun. Tai teacher ase. Mister Vetsuto Soji na. Tai teacher thaka time te tai previous government te mid day meal scheme la cooking kiba te poisa kati dia tai fight kurise. Aru tai ke bishi victimize kurise. Hoile bi, fortunately, moi la sathi Wetsite pra na contact di kena, moikhan milai kena tai parise education department logot. Minister pra poisa kha na etu. Recently, moikhan sob etu transport agency, Joshi la ki ki huni na. To moikhan kali bi, moikhan Business Association of Nagaland la president la ghor te kotha kuri thakise. Aru kotha etu iman tak pare, ita tak para nai de, case to jai ase, hoile bi etu kura tu victim khan pra de, East India Transport Agency malik khan pra 2 sal manu pra threat kurile bi, tahan la godown jolai dibo, tahan ke sai dibo, inia kurile bi tahan fight kura nimite. Aru recently, Mister Ploto Awomi, tai former president of the Northern Sim Students Union. At presently, he is, I think, the representative to NSF from SKK. Moi etu karne koa, moi student leader khan sob ke na, nohole theologian ke, politician, ini bureaucrat khan ke koi hoile bi, tate bhal manu ase tu. Underground te hoile bi, bishi bhag tu bhal ase tu. Hoile awaz na ulai. Hoile Ploto tu tai fight kuri ase tu. Aru tai ke threaten kuri ase, underground loi kena. Bosti pra bi khetai ase. Ghus bi tai ke di ase poisa. Hoile bi tai tu sob bosti pra khetaile bi kun nohoi. Bosti pra kheta tu tai case kuri ase koile tu gaonbura aru council khan tu jail te jabo de. Why? Because if you do things which are not in customary law, then your breaking customary law, you are liable to go to jail. Hoile bi moikhan la main concern tu etu corruption case PHE department la ase, Swachh Bharat la, etu hi first solve kuribo. To etu nisna apni fight kuribo lage. If you face it, na, bosti te hoile bi, ki hoile bi. Aro Modu la tu tate tu kobo na pare de, ki nimite we cannot form a union na, Modu khulibo koina union na. Moikhan tu khali church na, every time church te jale pastor ke hasi dibo lage. Hoi, kotha etu ase. Because by acts of omission and commission ase to na. To hoi, sob church manu poisa kha nohoi de. Hoile bi kunba to khai ase. Aru etu ekjon dujon kha nimite sob theologian poisa kha nisna bhabi de. You cannot just sit back, "Moi tu kha nai, eku nohoi." Apni bi khai ase to. By your act of omission, your silence, you are supporting the people who are taking money from bootleggers. To apni khan to NLTP support kura khan, theologian khan, etu khan tu paka etu Saitan la manu ase, chori dibi. Hoile bi kun khan pra, "Etu tu nohoi," koa khan tu awaz na ula tak tu apni khan sob eki party ase. Etu ase.